Nyob zoo txog rau ib tsoom phooj ywg los yog ib tsoom mloog sawv daws. Hnub no kuv kuj npaj tau ib txoj dab neeg kuv yuav muab coj los tham tso rau saum huab saum cua no rau peb mloog ua kev lom zem ua ke. Thiab kuv txoj dab neeg ntawm no nws kuj tshwm sim los tau muaj tsib rau lub xyoo no los xwb. Kuv muab kuv txoj dab neeg ntawm no rau lub npe hais tias Nploog Niam Hlub thaum kawg tau kev tsaus ntuj. Yog li kuv yuav muab txoj dab neeg no coj los tham thov zam txim rau tag nrho ib tsoom nkauj muam sawv daws. Kuv muab coj los tham tseem raug rau leej twg lub neej lawm los thov nej ho zam txim rau kuv tus muab coj los tham thiab. Yog li txoj dab neeg ntawm no nws kuj muaj ntsiab lus xws li no. Nyob rau ntawm lub teb chaws Los Tsuas los yog lub teb chaws Nplog, nws muaj ib leej ntxhais, lub npe hu ua Maiv Paj no. Lub sij hawm ntawd Maiv Paj tseem kawm ntawv nyob rau mos peb ntawd, Maiv Paj nyuam qhuav muaj li 15 lub xyoos xwb. Ces Maiv Paj kuj tham tau ib leej hluas uas tuaj nrog Maiv Paj lawv kawm ntawv nyob ua ke ntawd, nws lub npe hu ua Tub no. Ces Maiv Paj nyiam nyiam Tub tag zog, Tub los kuj yog ib tug neeg uas zoo zoo nraug kawg nkaus, tiam sis Tub niam thiab txiv lawv kuj yog nyob rau yav hauv sab tsawv. Ces Maiv Paj niam kuj tsis tshua pom zoo Maiv Paj tham Tub. Maiv Paj niam nws lub siab xav, nws hais rau Maiv Paj hais tias tsis pub Maiv Paj tham Tub, tseem tham los Maiv Paj niam yeej yuav tsis pom zoo Maiv Paj yuav Tub no. Maiv Paj niam nws lub siab xav, xav kom Maiv Paj tham Hmoob tej txiv uas yeej yog cov neeg uas muaj txiag nplua nuj, muaj tsheb tsav, Maiv Paj yuav tau nws thiaj li hlub tau Maiv Paj niam thiab Maiv Paj txiv, thiab kom Maiv Paj ho tham cov hluas nraug uas nyob rau sab ub ntawd xwb, tsis pub Maiv Paj tham Tub. Tiam sis Maiv Paj kuj nyiam Tub heev dhau heev lawm. Ces Maiv Paj kuj tsis yuav li Maiv Paj niam hais, Maiv Paj kuj txiav txim siab tham Tub. Ces ob tug kuj tham tham tau ib nyuag tog xyoo, ces Maiv Paj thiab Tub nkawd tseem sib sau los mus ua lub neej. Maiv Paj kuj los nrog Tub nyob, ces Tub thiab Maiv Paj nkawd tuaj mus saib Maiv Paj niam. Ces Maiv Paj niam yeej tsis nyiam Tub kiag li, ua phem phem rau Tub tag zog. Tiam sis Maiv Paj nyiam nyiam Tub tag zog, ces Maiv Paj kuj ua zoo zoo rau Tub thiab. Ces Maiv Paj twb los yuav Tub tau muaj ob xyoos, ces Maiv Paj thiab Tub nkawd twb tu tau ib tug ntxhais. Ces kuj muaj ib zaug Maiv Paj rov qab tuaj mus saib Maiv Paj niam, ces nyob rau zaum ntawd Tub los kuj tseem muaj hauj lwm mus ua, Tub kuj tsis khoom tuaj. Ces Maiv Paj tuaj saib Maiv Paj niam, Maiv Paj tuaj txog, ces tuaj nrog Maiv Paj niam nyob kuj pw tau ib hmos. Ces lub hnub kuj rov qab kaj ntawd Maiv Paj niam thiab Maiv Paj nkawd kuj mus ua teb, ces Maiv Paj niam thiaj hais rau Maiv Paj hais tias, koj mus yuav Tub tau ob xyoos no es neb lub neej zoo li cas, thiab neb puas muaj tsheb tsav? Yog koj mloog kuv ua niam hais, koj mus yuav lawv tej txiv uas muaj tsheb muaj nyiaj ntawd, ces tam sim no koj niaj hnub mus nyob ua poj huab tais, niaj hnub mus nyob tos khaws noj dawb xwb. Ua cas koj tsis txawm zoo li, koj tsis yuav li kuv niam hais li? Koj mus nrog Tub nyob tau ob nyuag xyoo no xwb, koj yuag los yuag, ntsej muag los doov doov phem phem nkauj li. Yog koj yuav li kuv niam hais, ces koj twb mus tu tes taw mas dawb paug mus nyob thiab nws twb pab tau koj txiv ib lub neej lawm. Ces Maiv Paj kuj muab xav xav, Maiv Paj los nrog Tub nyob tau li ob xyoos ntawd los kuj khwv khwv tag zog li thiab, ces Maiv Paj thiaj txiav txim siab yuav li Maiv Paj niam hais. Thiab Maiv Paj niam kuj hais rau Maiv Paj hais tias, koj rov qab los nrog koj txiv wb nyob es muab Tub nrauj tseg. Lub sij hawm los nws kuj tsis tau lig rau koj, koj los kuj tseem hluas, nyuam qhuav muaj ib tug me nyuam xwb. Rov qab los, los tu yus cev kom dawb mos nyoos, los tham Hmoob tej txiv uas muaj tsheb ntawd me. Tham Hmoob tej txiv muaj muaj tsheb, yus tseem hluas thiab ntxias zoo zoo ces lawv yuav yus, yus tau mus ua niam yau, tau mus khaws xyeem luag lub neej, ces yus kuj tau zoo heev los mas. Hais li no tag rau Maiv Paj, ces Maiv Paj kuj muab xav xav ib nyuag ntsis, ces Maiv Paj kuj yuav li Maiv Paj niam hais, ces Maiv Paj txawm hais rau Maiv Paj niam hais tias, kuv yuav rov qab coj kuv tus me ntxhais wb rov qab mus tsev. es wb mus tsev li peb plaub hnub ntawd muaj dab tsi kuv mam rov qab tuaj hais rau koj nawb niam. Ces Maiv Paj kuj coj Maiv Paj tus me ntxhais los mus tsev lawm. Thaum Maiv Paj coj Maiv Paj tus ntxhais ntawd rov qab los txog tsev, ces rov qab los nyob rau ntawm Tub lub tsev. Ces Tub hais li cas los kuj tsis haum Maiv Paj lub siab, Tub ua zoo npaum cas los zoo nkaus Maiv Paj ntsia yeej tsis zoo tsis haum Maiv Paj lub siab li lawm. Ces Maiv Paj tseem ua phem phem tag zog rau Tub, thiab Maiv Paj tseem hais rau Tub hais tias Maiv Paj yuav tsis nrog Tub nyob kom Tub nkawd sib nrauj no. Ces Maiv Paj yeej ua phem phem tag zog yeej tsis ua qab ua num li. Ces ua ua Tub kuj ua tsis tau thiab, ces Maiv Paj thiab Tub nkawd thiaj li sib nrauj thiab sib tso tseg. Maiv Paj thiaj li coj Maiv Paj tus me nyuam ntxhais ntawd los nrog Maiv Paj niam nyob lawm. Thaum Maiv Paj los nrog Maiv Paj niam nyob ntawd ces Maiv Paj kuj los tham Hmoob tej txiv thiab kuj los tham cov Hmoob uas nyob rau sab tim ub los yog sab Amelikas ntawd. Ces Maiv Paj tham tham tau muaj li yim lub xyoo ntawd, ces cov Hmoob sab tim ub ntawd los nws kuj xa nyiaj me ntsis los rau Maiv Paj siv thiab. Maiv Paj tus ntxhais los kuj loj tsawv lawm. Maiv Paj los kuj tham tham tau ib co uas yog Hmoob cov txiv ntawd, ces muaj ib tug, nws kuj yog ib tug nyiam nyiam tham hluas nkauj thiab nyiam nyiam lees hluas nkauj tag zog li. Nws twb muaj hnub nyoog li 30 lub xyoo lawm. Ces nws tseem tuaj tham tau Maiv Paj, ces xyoo ntawd Maiv Paj twb los nrog Maiv Paj niam nyob tau 13 lub xyoos rau xyoo ntawd. Maiv Paj tus ntxhais los twb tiav nkauj lawm, ces nws tuaj tham tham Maiv Paj, nws los kuj nyiam Maiv Paj thiab nws ho nyiam Maiv Paj tus ntxhais thiab. Ces nws thiaj li yuav Maiv Paj, coj Maiv Paj thiab Maiv Paj tus ntxhais pais nrog nws nyob. Ces thaum coj pais nrog nws nyob ntawd, ces nkawd mus nyob nyob tau muaj li ib tog xyoo ntawd, ces Maiv Paj tus txiv ntawd tseem muab Maiv Paj tus ntxhais mos, tseem muab Maiv Paj tus ntxhais yuam ua dev ua npua. Ces Maiv Paj tus ntxhais chim chim tu tu siab tag zog, quaj quaj tag zog li, thiab nws hais rau Maiv Paj hais tias, tsis yog kuv txiv yug kuv es nws tsis hlub, nws lam coj wb los nrog nws nyob xwb, nws muab kuv lub cev nkauj xwb ua puas tsuaj puas ntsoog li no tag lawm, ntshe kuv yuav tuag. Maiv Paj tus ntxhais hais li ntawd rau Maiv Paj, ces Maiv Paj thiaj li hais rau cov kwv tij, cov kwv tij los kuj tsis pom qab ua li cas. Cov kwv tij los kuj tuaj tsis paub pom qab yuav muab kho, tsis pom qab yuav ua li cas. Maiv Paj xav xav txog Maiv Paj tus txiv uas yog Tub txom txom nyem ntawd, Maiv Paj kuj nco nco Tub tas zog thiab Maiv Paj kuj los los kua muag tas zog li. Ces Maiv Paj thiaj txiav txim siab rov qab coj Maiv Paj tus ntxhais rov qab los nrog Maiv Paj niam nyob. Ces Maiv Paj tus ntxhais los twb puas koob puas npe, Maiv Paj los twb laus tsawv lawm, puas koob puas npe tag. Ces Maiv Paj thiaj los ua tsev dai rau Maiv Paj niam thiab Maiv Paj txiv nkawd qab vaj tsib taug, Maiv Paj thiaj txiav txim siab tsis yuav txiv ntxiv lawm. Ces Maiv Paj thiaj hais rau Maiv Paj niam hais tias, koj lub neej kom kuv los kom tau ua poj huab tais, kom muaj txiag nplua nuj pab tau neb. Tam sim no koj ntsia seb kuv tus ntxhais los piam tag, kuv los yeej piam tag li no. Tam sim no neb twb los laus yuav tuag lawm, kuv yuav muab kuv txoj sia coj mus dai qhov twg thiab yuav coj mus tuag rau qhov twg? Maiv Paj niam los nws kuj hais rau Maiv Paj hais tias, yav tas tib dhau lawm ces kav liam, es lam los dai koj txiv wb nyob, yog muaj tus yawg ntsuag twg ho nyiam los koj ho mam mus yuav, ho yog tsis nyiam los koj twb muaj koj tus ntxhais, ces neb lam nyob lam dai koj txiv wb. Ces txij thaum ntawd los ces Maiv Paj thiaj los dai Maiv Paj niam thiab Maiv Paj txiv nkawd ua neej tu tu siab los txog niaj hnub niam no. Maiv Paj thiab Maiv Paj tus ntxhais los yeej tseem muaj txoj sia nyob. Es kuv txoj dab neeg no muab tham txog rau tag nrho ib tsoom nkauj muam sawv daws. Tus twg nws ho pais tau lub neej tseem tau tus txom txom nyem phem phem tsis zoo nraug los yus tuag siab nthi, nws yog yus tus daim ntawv tiam, yog yus thawj tug uas nws thiaj hlub yus tiag. Yus txhob mus nploog luag tej tom tej li lus, txhob nploog yus niam yus txiv tej lus haub ntxias, ib tsam yus ho tau lub neej lwj lwj siab thiab lwj lwj liam zoo ib yam Maiv Paj lub neej no. Es kuv txoj dab neeg no muab tham los xaus tseg li no rau peb ua kev qhia tag nrho rau tag nrho ib tsoom nkauj muam sawv daws.